Ya, ithum saikorawui kasā Akhava Avā Varivara, hikathā phākhamataiya zimiksho ithumli yarsangmida, Varivara nali ningshi. Arui ngathor, kala Varivara pung atam hitharanli, Varivara nanaongarā ithum saikorana nawui khorumshimli rāzanghairu kho. Varivara nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu. Kala Varivara zimiksho hiya phākhamataiya zimiksho atam ngasāda lei kho Varivara. Zingkum hiwui haokaphoka Varivara Ruiru Phanitwui khanaowa ngathor kazip hili rāzanghaida khaleiya nanaongarā ithum saikorali Varewui sokhami chi tāshungmilu. Kala Varivara arui Arui Vare tui pāmi hi thon ngathing kayiwui eina atam khuimira, chiwui thili masotla khare. Arui ngathor matuimiwui Bible text na Genesis chapter 1, verses 11 and 12. Haokaphok kapi kasang 1, tuizā 11 eina 12. Kala Varena ngaleina akhar kharda thingnā rahā athā kazang arong yurbing, kala thingrong yurna kachichāwui ayur athishurda athā kazanga athā matheiranu da hānga. Kala chi takam eina shoka. Ngaleili ayur ngateiteida athā zangsera, kala thingrongbingna athei matheida ayur, ayurwui athishurda athā zangsera. Kala chi Varena phāhaira da thei. Kala James chapter 3 verse 18. James kapi kasang 3, tuizā 18. Khamashung khangarongwui heithei chiya, zingrihai khavai kasābingna zingri eina yaosang kahaiwui atheina. Hi Varewui tuina. Ramnao saikorali Luira Phanitwui ringkaphā salam hāngmida lei. Varivarawui lukhamashan mangā eina ithumna Chonthang Sunday, chieina ithumwui inauguration hi haophoklaga, aja khanaowa zimiksho Luira Phanitwui khamate thang hi thanrāmihaira, kala ngathor hina Luira Phanitwui tuipong khanaowa sāra. Khawui kathānabing kala program committee bingna yaokahoma ili khanaowa topic hi matuimi khavai sangkhami chiwui vangla ningkashi phongshokda lei. Ithum ringkaphā kala sokhami phanit khamayon sāngasaksa, Varivarali pokhuisa. Ithumwui phasārinla manglārinla shirin khami kala ringphā khangasaka Vare chili ithum sokhami pokhuisa. Zingkum hi awui sokhami samphanglakha, athā yaosang lingsang khavai ngarānsersa kaji hi saikorali hāngngaiya. Varivarawui, Varewui tui hiya kharinga kala pangshapana. Chān khangasunga raikhailila zanmei da Hebrew kapimina hānga. Varivarawui tui saikorali kharinga tui ngasāda leila? Varivarawui tui hiya nawui vang pangshap ngasāda leila? Nawui mirin ngachei khangasak. Varivarawui tui nganālaga mirin ngachei khangasak. Varivarawui tui nganālaga nali thangmei khangasak. Varivarawui tui nganālaga nali phaptā khangasak Varewui tui ngasāda leila? Hi Hebrew kapimina hānga. Samuelli Varivarana awui chānpao rāhāngki kaji tharan, Samuelna, Proho, hāngmilu, nawui rao i nganāda lei. Arui ngathor Varivarawui paokaphā, Varivarawui chānpao hāngkida, Varivarawui tui hi matuikida, sāki sākida, ithum saikorawui seihā kasā, Proho, hāngmilu. Speak, Lord. Proho, matuimilu. Nawui rao i nganāda lei kaji hāngngaila? Arui ngathorwui khokharum worship hi ithumwui ning wuklung Varivarali worship sākhavaiwui condition eina haihairala? Hi Varivarawui khorumshimli kharā mibing saikorali check sāngasakngai, prepare sāngasakngai. Prepare masākha, prepare makasā ngalei pam chili athā chi mathāda matāzangrarmara, makhararmara. Chiwui vang eina Mark 4 wui gospel li hāngda khalei hi, Varivarawui tui hi athāna. Ina arui ngathor preaching sāda leilaga athā hi yaoda khaleina. I athā hi yaoda khaleina. Athā hi yaoda khalei, athā hi ngalei, ithumwui wuklung ngalei katum pam chili tākazang. Athā hi receive kasābing china Varivarawui tui hili meditate sālaga, hili machuklaga, hi awui wuklungwui ngalei katum pam chili kharshok saka. Bible na hānga, gospel na hānga, Varivarawui tui hiya athāna. Incorruptible seed. Masuikapai athā chi Varivarawui tuina. Varivarawui tui hi khanganā hi, Varivarawui tui kapā tharan, Varewui tui chi athā chi ithumwui wuklungli yaosangda khaleina. Athābing chi ngalei katum pamli tāzangda leikha, chi germinate sālaga, kharlaga, ithumna chi samphang chi, chi kharshokda athei hatkhuiki kajina, hatkhui samphangki kajina. Arui leikashiya ngasotnaobing, Varivarali ithum masotmi ngarumsa, ithumwui Luira Phanit hi ringkaphā eina haophokki. topic khamathā aja program kashambing kala hangungnaobingna mathālāk eina khuirāmiya. Luirupnitli chālāk kahaiya topic. Khristawuili amachi lei. Ithumwui first speaker na matuimi. Ana hina appropriate sāmeira, amachi chi Khristana kaji ana hāngsangmi. Kala chi matuimi, china ithumwui tuikui sālaga ngalei katumpam, kala kharkhangasak kaji Varena khamashunga heiun, khamashungwui heiun. Hi ngaraichā share topic akha eina kashokna. Kala ithumwui kharing hi ngaraichā. Hi Luirupnitwui topic chālāka, kala ithumwui lingkasang yaokasang okathuiwui theishiraiwui, kala ithumna kasai kasakwui lingkasang yaokasang mang maningla apong katongali reikasang. Wortamwui ranu, manglārin ranu, ithumna thangthang zākhavai, mangkhavai ranu, katonga hi, hili matuida khaleina. Hiwui vang ithum ringphāya, kala hikathā topic hi matuikida ringphāya. Arui hili laa kasābingnala athā yaokasang lingkasangwuili base sālaga laa masot laa sāmihaira. Kala Varivarāwui tui chi naomayarana mathālāk eina ithumli pāshokmihaira. Ithum ara chi machuk ngarumkhavai sāsa, Luirupnit hi. Kala Varivarāwui sokhami samphang sherkhavai sāsa. Khararnaobingna hānga, lui khavānaobingna hānga, athā hili hi khamataiyana. Hatkakhui hi, heiun chi, khamathā heiun, makhamathā heiun kaji hi, athā khamathā makhamathā chiwui tungli lei kaji hi lui khavābingna, kala khararnao kachungkhana tamkachithei tuina. Heiun khaung, heiun makhaung kajiwui tuiyār lei. Heiun kajiva hatkakhui, jise. Zingkum hiwui heiun unga, heiun maungmana kaji lei. Kala hi athā hi khamatai. Kala athā chi kachikathā ngalei pamli yaosangkhala kaji soil chiwui condition chungkha lei. Kala chi kharkhavai farmer pa china, lui khavā pa china atam changa. Yaosanghailaga ngalāngda makharshokmana. Chi kharngasak khavai sāmathāmiki kaji, mayonmiki kaji. Tara darkar kasā katonga hi lei. Thāda aning sasak eina makharmana kajina. Chieina athā hi khararnaobingna yaosangra jiakha mathālāk eina selective sāi. O, ithum ara lui changtaora jiakha, mā athā mā machi hi yaora jiakha, kachikathā mā yaosangra khala, mā machi hi mamathāmana, hi mathāya, hiwui ngaleili hi chai, machāmana kaji hi lui khavānaobing katongana select sākhuilaga mathāmeithui kaji chiya machi sālaga khayao. Mamang majimana, theishirai, hanshirai, khangateila chithā papam. Chi arui rāshungda ithumna haokaphok eina practice sāda lei, lui vākasangbingna. Lui vākasang hi eina ithumwui mirinli ngaheo yanglaga, arui ngathor matuikhangai chi. Ina arui tuipam Genesis haokaphokwui 1 verses 11 and 12 li pāshokmi kahai chi. Chili pākha, yaokasang kala hatkakhuiwui ain hiya, law hiya, Varivarāwui method na, Varivarāwui method na. Mikumona semkhui maningsāmana. Bible hi mathālāk eina pāyangra arui chili, Genesis 1 wui 11, 12 pāshok kahai chi. Yaokasang hatkakhui kajiwui ain hi Varivarāwui method na. Method jiakha Varivarāwui arāna. Varivarāna kasemna. Ithumna kasem maningmana. Chiwui vang eina Varivarāna haokaphok eina athā seed time, athā khayao atam, kala harvest, kahat, kazip kakhui atam kaji hi Varivarāwui method sāhaokida, Varivarāna hithāda sāra kho kaji ana law semmihaokida, law chi eina makhaithuihaiakha, awui method chili follow masāakha, ithumwui yaokasang lingkasang chi soihaora. Hi khamashung tuina. Lairik katambingnala theira, maths kakhotbingnala theira, maths wui hithāda khot kaji, maths hi formula leisera. Formula chi yonhaiakha answer chi mamashungmana. Kala maths hi lairik kapi mina, maths ojāna formula chi mathālāk eina maths themkhangai mibing chili tamkachitheina. Kala formula chi athishurda ojāna tamchitheilaga chi phumkhuingasaklaga chi shurkhangasakna. Chieina kachichāwui ningkap eina maths chi makhotpai. Chithākha eina yaokasang hila, athā yaokasang hila ithumwui, ithumna sāda khalei hila, formula chili, Varivarāwui method chili mangateipaimana. Arui ana hāngda khalei chi, chithākha eina kathākhala jiakha khiwui vang eina ina arui Genesis chili pāshoklaga, chi pāshokngasakkhala jiakha, athā yaokasang kala hatkakhui hi Varivarāna tamkachitheina. Kala hiwui law hi Varivarāna kasemna. Hikathā atamli, kala hikathā athā hi hithāda yaora, kala chi kharlaga hithāda hatra kaji hi okathuili kala mikumoli Varivarāna ngarānmikahai. Arui Genesis chili pākha, yaokasang katonga athā kachang katonga hi Varena chithāda tamchitheihaida lei. Awui Varivarāwui law chi khikhala jiakha, everything, katonga hi ngarai kaja reproduce sāra kaji. Hi Varivarāwui law na hi. Seed time and harvest hi. Katonga hi kachichāli ngarai kaja kharngasakra jida ji. Chiwui vang eina chāmsāda marānthei thā yaosanghaiakha, khamaithei mamatheipaimara. Hi Varivarāwui ainna ji. Hameng kaiakha, hameng mayāsangkhavai kaiakha, yao mamayāsangpaimara, yao mamatheipaimara, yao mashokpai. Hameng china hameng reproduce sāra, marānthei china marānthei shokra, kala mā china mā shokra kaji hi Varivarāwui law na ji. God's method, Varivarāwui method na ji. Chieina ana hāngda khalei chi, ana okathui semda khalei chi, athā kachang katonga hi atam vālaga ana chi shokserkhavai, ngarai kaja chi shokkhavai Varivarāna kashok hai. Chiwui vang eina chithāda kasā chithāda zakkashi yaosang kahaipa china khamathā mamatheingasakpaimana jida. Ithumna zakkashi yaosangakha, zakkashi shokra, kha khamathā mamatheipai, masokpai. Ngarai kaja chi shāra kachina chi. Chieina ithumwui seed time hi, athā khayao atam hi, sakmeithui kaji atamna. Hina, ithumwui seed time hina, yaokasang hina, nana khi hatkhuira, nawui heiun, nawui heithei, kathāda samphangra kaji hi determine sāki kaji. Hili semki kaji. Nana khi ningchāng, kala nana khi samphangngai, aram akahak tharan, nawui heiun hi, heithei hi, kachikathā heithei kazipkhuingai kaji hi, nawui seed sowing time hi, athā khayao hi, selective sālākki kajina. Kala hi khamataiya eina hili nawui seihā kasā panglāk eina seihā sāki kaji atamna kaji hi hāngngai. Ithum hi Khristana machina kaji eina, Khristawuila machi lei kaji eina haophok haira. Chieina mangateithuiranga, amachi chi Khristali ngashunchingda lei. Arui ithumna Genesis einala mashunsakda lei. Seed time hi Varivarāwui method na. Varivarāwui method, Varivarāwui ara awui tamchithei ana hithāda sālu, hithāda ringlu da okathuili ana ain semmi kahai chili ngateida mikumo ana kasema seed sower pa chi awui method chili ngateithuihaiakha, chipa chi masamphangki kajina. Chieina arui Galatians chapter 6 wui chili ithumna pāyangsa. Galatians chapter 6 wui 7, 8 chili hithāda hānghaida leida. Khalatta machipatalu, Vareli mangasan sāpaimana. Kachichāna khayao chi kachichāna hatra. 8 palila, khalattawui ningkachāng athishurda lingsangakha kasui hatkhuira. Manglāwui lungli lingsangakha makashimān mirin hatkhuira. Hi khamashunga tuina. Arui Genesis chili ngashunda khaleina. Vare hi mangasan sāpai. Varivarāna ain law, kachichāna yaokahai chithāda kachichāna hatra kaji chi, hi Varivarāwui law na. Chili ngateida Varivarāwui law chili khayā mashila, nawui ningkachāng eina yaosangakha, na kasui hatkhuira. Nawui, na heiun maungmara. Kakhanang hatkhuira kajida chi. Paulna hili hāngda khalei chi, "Whatever a man sow, that he will also reap." Mi china, pa china khi lingsanghaokhala, khi yaosanghaokhala, horzatda ana chi hatkhuira. Chi arui ina hāngkahai thāda, mipā hina ning kakharak, kakharar yaosanghaiakha, khokkha kasā hi a mahatkhuimara. Kakharar ningkharak yaosangkahai mipā china khokkha unity, khokkha kasā hi mahatkhuipaimana. Kakapik yaosangkahai avā china, ava china, mipā china khamashung mahatkhuipai. Morei yaosangda khalei mipā china kathar mahatkhuipai. Tharkhamatheng awuili mahatkhuipai. Chang? We cannot sow sin and produce holiness. Kathar masamphangpai. Hi khamashunga Varivarāwui tuina. Arui ithumwui hi khamashunga heiun kajina. Khamashunga heiun katongana expect kasāna. Kala kakahaona. Kha hi kathāda samphang kazangshi. Ithumna aruma kahat kharā atamli, nawui heiun chi, heithei chi, kathāda ungngasakshi. Kala khamathā chi, khamashunga chi, kathāda hatkhuishi. Phasārinwui yaokasangwui kakazip ranu, manglā rinwui ranu, wortam rin ranu, apong katonga mikumowui area katongali khamashunga, kala kaphā, khamathā hatkhuiki kaji hi ithum katonga chiwui vang, aja Luira Phanit hi, hiwui vang seihā rākasā maningla, kala hiwui vang tuikui rākhamatui maningla, tuipambing hi. Chieina ithum hi samphangkhavai kathāda sāusi? Varivarāwui tuina clear sālāka. The law of seed time and harvest is God's method. Hi Varivarāna marānthei china marānthei kharanu, karopthei yaosang china karopthei kharanu. Seiwui eina sei mayāsangranu, ngateida masokranu, da Varivarāna ain semmihailaga okathui hi semkahai da. Chili ithumna karopthei rāyaosanghailaga khamaithei mamatheingasakpai da. Chili khon kachar yaosanghailaga chingri kahai masokpaimada. Nawui shimkhur, iwui shimkhurli, ithumwui church li khon kachar khararnaobingna yaosanghaiakha chingri kahai masokpaimada, mamatheipaimana kajina. Ithumwui heiwun chi khamashunga heiwun masamphangpaimana. Khiwui vang? Athā yaokasang atamli na athā chi nguihailaga, na athā chi selective masāla khanguiya, khayonna athā yaosanghailaga, chi horzak eina matheiki kajina aramana ithumna hatkhuiki kajina. Mi Vareshi kachungkhana khangamānna wild seed kala makhamathā athā yaosanghailaga, tharuk thangli yaosanghailaga, hapta chili yaosanghailaga, Sunday li church li khamathā matheikhavai kala mathāda makakhar chiwui vang Varivarāli seihā rāsā. Arui Paulna Galatian li hāngda khalei chi, chikathā mibingli kahāng. Na khalatta mazipatlu. Vare hi ngasan masāpaimana. Na Varivarāna ain, yaokasang lingkasangwui ain semmikahai chili follow masālaga, chakkashi yaosanghailaga, khamathā matheikhavai seihā rākasā chi khuisangpairala? Tharuk thang haptali nana ot sāhailaga, Sunday li rālaga nana seihā rākasā chi, Varivarāli heiwun ungkhavai, wortam athei matheikhavai, manglārin mathei, athei mathāda matheikhavai seihā rākasā chi mashungrala? Varivarāli ngasan masā. Khayao kahat hi Varivarāna semkhimina. Ana tamkachithei awui method chi horzak eina shurlu. Nana ngateida sāhailaga, khon kachar yaosanghailaga, chingri khavai seihā rākasā chi, heiwun rā, chingri kahaiwui heiwun seihā rākasā chi, chi Varivarāli kazipatna. Nawui law hi follow masāmana. Chikathā mipā china chingri kahai mahatkhuipaimana. Nana khon kachar, pukhangapa yaosanghaoda, nawui church, nawui ngalei, nawui shimkhur, pungapa phungra, khon char phungra. Sunday li seihā rāsāda chi Varivarāna khuisangmipai maning kajina. Ithumli hāngda khalei chi. Chakkashi yaosanghailaga chiwui heithei makhuimara da, chakkashi yaosanglaga aram mathākhuira da, zatthui kaji chi Varivarāna mamayāmara. Chi nana yaosangkahai china nali chiwui heiwun chi hatkhuingasakra. Arui James li hāngda khalei chila khikhala jiakha harvest of righteousness. Khamashung, khangarong heiwun hatkakhui. Kaji hi khilikhala jiakha, hiva hatkakhui kaji hiya athei chili kahāngna. Fruit pa chili. Kha hili hāngda khalei chi, athā chiva, athei chi kaji eina matheikhala jiakha righteousness. Khamashung, khangarong eina. Chi athāna. Nana khamashung khangarong yaosanghaokida, chiwui athā chi, khamashung athā chi yaosanghaokida, nawui hatkakhui chi athei chi, khamashung khangarong matheiki kajina. Chi hatkhuiki kajina. Manglā Katharwui athei chiya, Manglā Kathar china shokngasakna. Khamashunga athā, athei chiva, khamashung khangarong chi yaokasang chiwui eina khamatheina. Kala ithumna hāngsa kaji hiya, ithumwui athei hili, ithumna khamashung khangarong yaosanghaiakha, chi matheiki kajina. Chithāhaiakha, khamashung khangarong chiva, ithumna phaningki kaji hiya, Varivarali khangashik maleiakha, Varivarawui eina kashok maningakha, righteous God hiwui eina kharā maningakha, Varivara eina ithum mazāthura jiakha, nawui eina khamashung khangarongwui athā mayaosangpaimana. Ithumwui khamashung khangarongwui athā yaosangki kaji hi condition mathālāk eina semkazat hi darkar sai. Proper condition. Athā hi, khamashungwui athā hi kharkhavai, rarsangkhavai, kala hatkakhui athei samphangkhavai condition darkar sai. Athā khamathā yaosanghaisālala, chiwui environment chiwui eina hithāda makhar phāphāpaimana. Athā chi mathisālala mathāda makharmara, kala kharsālala athei mathāda mamatheimara. Yaokasang hi eina hatkakhuiwui kasā jiakha ithum mapaimana, ithumna mathālāk eina sāmathāki kaji. Ithumwui wuklungli Varivarali kahāng makhanganā, selfishness, khalattawui mang mang machukda khalei, khangamar mang phaningda khalei hi, ithumwui athā chi, khamashung khangarongwui athā yaosangkahai chi, thar mathāngasaksa kaji, prune sāphungra, sāmathāphungra. Selfishness zangda khalei, khangamar zangda khalei, yuikashi zangda khalei, Varivarali masot makhami, ningai zangda khalei, katonga chi sāmathāphungra. Ithumwui manglārin khamashunga heiwun kazipkhuiki jiakha, lui khavānao, farmer wui eina praman sālaga, chieina khuilaga, lui khavāla, manglārinla, chi horchak. Lui khavāwui yaokasangpa china athā hi selective sālaga, kapang kazak khuilaga, ana yaosangkahai chi masoikhavai yaosanglaga, ana yaosanghailaga mapihaimana. Atam atamli vāi. Tara vāyanga, khawona kharthathaipāshina da, sangthathaipāshina da, vāsāmathāmiya. Ana apong phomla tarākha khuishoklaga, chi sāmathālaga, hatkakhui vāshungda, chithāda sāi. Chithākha eina, lairik katamnao runo, ithumwui manglārin runo, ithumwui kharing kharakwui athā yaosang katonga hi chithā papama kaji hi mamalaisa. Arui James li hāngda khalei chi, nawui ngalei pam chi chingri kahai sāngasaklu. Athā tāzangda khalei chi chingri kahai tāzangngasaklu kajina. Kala chingri kahai kaphābing china yaokasangwui athei samphangki kajina. Nana leikashi yaosangakha, leikashi hatkhuira. Khamashung khangarong yaosangakha, khamashunga khangarongwui heiwun hatkhuira kaji hi Varivarawui tuina. Varivarana ithumli somiranu. Kala zingkum hiya, Teinem khu hi, kala ithum Rijumnao yaokasang lingkasang hi khamashunga athā yaosangsa. Kala khamashunga heiwun ungngasaksa, hatkhuisersa. Khipākhana Khon kachar, yangkakharing, kakharam, maleishi kathei, ningkharak, athā mayaosangranu. Kala yaokasang hi, ningkasang hi, Varivarāwui ainna na semkhami. Ina yaosangkahai chi horchak eina chi produce sāki kajina, chi shokki kaji. Ina iwui shimkhurli chingri leishiri eina okthuingai sālala, leikashi mayaosangakha, iwui kaphaning chi maungki kajina. Chithākham eina lui athā yaosangki kaji hina, athā hi selective sālaga, khamathā kapang athā chi mayaosangakha, aramma kakhar tharan mathāda makharmara. Katonga hi machuklaga, Varivarā chili ngasunlaga, Varivarā eina na hi, i hi chālaga khuilaga, ithum yaosangkhavai sāsa. Kala ithumwui heiun hi khamathā heiun khaung sāngasaksa kaji hi saikorali Luira Phanitwui tuipong hi matuingaina. Varivarāna somiranu. Amen. Kachichāna khayao, kachichāna hatki kajina. Khamashung khangaronga athā yaosangakha, khamashunga heiun samphanglākra kajina. Ramnao katongali zingkum hi khamashunga heiun samphang sāserranu. Ningshinaira, matuimi khayāshik pai ithumwui yaokahommalila. Nali lam taikhamei sokmi chi tāshungmilākranu. Program hili saruk khuimikahaiya, ngateiteida khuimikahaiya nathum saikoralila ningshihaira, kala khuimiki kajibinglila ningshihaira. Ithumwui sokhami hi nathum kachivalila ngaraichā tāshungmiranu. Aja ngasun sāki kaji program ina sumhai kachitheimige. 9 March 2022, ngasun 10:30 AM. Ngahānki kajibing: KK Mayarnao class 6 azing mi tharuk rip, Shikui Kaphung mayarnao kathum rip, Haizam mayarnao kathum rip, Achā Kharar Kahāng mi akha rip, Tug of War final categories katonga. Awon khuikharā hi Awungtangna khuirāmira, sheba Phungwantangna sāmira, kala ngahotmi hi Yireitangna sāmira. Ithumna atam chālāk eina rāzangmida, khanaowa zimiksho ngasun hi ringphā eina ngatangkhuikhavai sāsersa kaji hi yarui katongli ngahotngaina. Arui ithumna meeting hi kupsangkhavai, kakup laali Khokharum Laa 181, ithumwui Luira Phanitwui laakui sāngarumra, kala kakup seihā hi Mister Mohor Vashina rāsāmiranu. Choir na thānmida kakup laa hi sāngarumsa. Saikorana sokhami seihā sāsa. Reikhamataiya, tharkhamatheng Avā Varivara, zingkum atam nana shingmida, 2022 wui zingkum, Teinem Luiruchumnao hili, Luira phanit khuirāmihaoda, Proho nawui mingli ningkashi kachungkha midalei. Proho Teinem Luiruchumnao saikorana, Proho zimiksho kathum thang hiwui alungli, khamathā, athā, ngalei kathumma apamli yaosang khavai, Proho nana kharshokmi khavai, ithum saikorana Proho nali seihā sāngarumhaira. Proho nana lumashanmida khuisangmilu. Kala Proho manglāwui phasāwui vang, ngashunli ringkaphā samphang khavai ithumna ngahān ngareola kachungkha yurya khuirāda nana chingri eina haophoda chingri eina arui ngathor, khanaowa Luira phanitwui khanaowa khare kachip hi rāshungda thānkhamei Varivara chili masotmiluishitdalei. Ngathor hiwui hi lung hili ithumna masotlā einala masot chikat haira. Proho Bible kapā eina, seihā kasā eina, kala yaokahomana, khamathā haiun, khamashunga haiun kajiwui apongli ithum machuk ngarumhaira. Varivara, ithum saikorana nali hiwui vang sokhami podalei. Nana lumashanda khuisangmilāklu. Lumashan nawui sokhami chi tāshungmilāklu da Avā Varivara Manglā Katharawui mingli seihā sāli. Proho Varivara, arui ithumna ngathor khare mi kachip hi ngazangda, ithumna church hiwui eina ayar shoklura. Taikahaiya ngashun shongwui program saikorali vāshung chaoda, Proho nawui thānkhami chi ithum saikorali tāshungmilu da, chingri kahaiya, lumashan katheiya Avā Varivara Manglā Kathara Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen.